jai na ase. Welcome back, guys. Aji mohan nodi te etu hamuk thuro jai na ase. Ono nohoi. First te mohan etu hamuk khan dusra age te channel owner ekbar dekhai dibo. Etu ase. Etu ase. Morom para subscribe kuri dibi, like kuri dibi, share kuri aru comment kuri napahoribi de. Nodi te mohan etia rasta te ase. Thuri nohoi na, moi toh cameraman ase aji. Mohan charjun ahina ase. Aru pani letera para toh hamuk iman dikhibo napare. Camera te bishi, camera osor te confident ase. Kotha ki kolo? Fuck off. Viewers khan opor te ene ki kolo ase? Kobi na. Etu nodi nisna ke mohan etia hamuk bisara tu shuru kuri ase. Ena ase. Bujicho? Kina lagise? Hamuk thuro jai tu kina ase? Etu ekta ase. Tai la busuk pet aru bori khan dekhai na berai ase. Lady killer ase tai. Colony aru etu town la pura maiki tai ke gere. Mohan charta ala ase etu. Etu. Aru etu. Piche ke log pabo de, niche ke ja time te dikhabo. Etu ase de, eta ban thura la aro.